Ruḥ ar rrwaḥ ttuɣalen, exemple, le 4x4, tef, dark, qqaren-as, les nouvelles générations i d-yettnulfayen, semman-as le folklore. Ayen ay atmaten ay. Yesɛa isem, yesɛa isem, isem-is rrwaḥ ttuɣalin. Yerna yecbeḥ. Rrwaḥ ttuɣalin, tef, dark, tebak, tebak, tak, tef, dark, tebak. Donc wagi, c'est un 4x4. Wagi daɣen, deg-s ad tekkseḍ kullec. Exemple, ass-agi yennulfa-d, mačči yennulfa-d, le rythme qui est vraiment à la mode di ddunit, c'est le reggaeton. Teb, tčak, tčak, teb, tčak. Nekni ɣur-neɣ isem-is lmelfuf. Isem-is lmelfuf, xeddmen-t iḍebbalen s tergagayt. Mi ara yeṭṭef taɛekkazt-nni, trr, ttak, ttak, trr, ttak, ttak, trr, ttak. Ar ass-agi xeddmen-t iḍebbalen.